Čestitari stižu sa svih strana, a kad smo kod čestitara, mislim da je krajnje vrijeme da vam čestita jedna legenda naše domaće scene. Ona je Tereza Kesovija. Tereza, dođite k nama. I grade, iz duše vas volim. Ja ću te poljubiti u ime svih. Koje je ovo slovo? B. Bralić. B. Bidilje. Hvala ti. Bravo. Čestitam vam, vi ste još mali. Tereza, dođite k nama. Tomislav i dečki su vas počastili malo pjesmom. Hoćete nam vi malo pustiti glas? Samo malo. Mrvicu. Jer za te živim ja, za te umreću i sve dok živim o tebi pjevat ću. Zlato moje, Sunce moje, dušo moja, moj živote ljubavi. Srećo moja, tugo moja, moja posljednja i prva ljubavi. A ja ovu ženu jednostavno obožavam. Ja sam se naježila. Ja sam se skroz naježila. prekrasno. Tereza, hvala vam puno što ste nam uveličali ovu emisiju. Ne, hvala vama hvala tebi što si me pozvao. Hvala tebi, Milejica Hvala vam moja. od srca. I naravno, nije mi se teško dignu da se zagrlim. Hvala Tere na svom. Hvala ti. Hvala tebi. Klapo draga, samo tako naprijed, nek vam Bog zdravlja da. Budite mi dobro i za Božić i sretni uletite u novu. Adio. Bravo, svaka čast. Ovo je bilo jako slatko.